Descubrir tu propósito en la vida. Saber quién eres y lo que quieres. No cansarte hasta conseguirlo. Darte tiempo para consentirte, para ser tú misma. Saber que todo llega a su tiempo. Te presentamos Deli-Maize, la primera harina multigrano que a tu cuerpo le cae bien. Con una nutritiva combinación de maíz, arroz, chía, amaranto y tapioca, 100% libre de gluten, sin alérgenos y sin azúcar. Con Deli-Maize, siéntete libre.